Assut taanna maani innuttaasunngaartuunikku taanna pitsaanerussagaluarpoq. Aa, illimmi angallatigisiartakkat soorlu? Uanga angallatigisiartakkagut ilaa tassa taamaattunik, imaaginnartunik. Imaattoq. Makkua naqqi utoqqissuinnarsuugamik. Uanga angallatigisiartakkagut taamaattunik iluseqarput ilaa. Soorlu imaannerusunik ilusillit, qussaataanerusunik oqaassorujussuusarput angallatit. Kisianni imaannerulaartunik itsineraartoqariunnerusunik aatsaat itsinnikinnerulaartut. Tamakkua aalassarlunerusarput. Soorlu alorisiutigalugit, malissiutigalugit. Tassa taanna paasisarput tamakkua taamaattut. Martin Broberg, Qeqertarsuarneersoq 1943-mi KGH-mi umiartortutut atorfeqalerpoq. Tupinnanngitsumillu KNI-p 225-linnerminut atatillugu Sarpik ittummut sinersoqataatippaa. Kangaamiunit Nuummukartilluta, Sermersuut tunuatigoortilluta, Maniitsoq kujaqqukkiartortillugu Sarpik ittuup aquttarfiani oqaluttuartipparput. Taava 1943-mi qeqarama juunimi. Taava tassa oktoberip aallaqqaataani sisammiunnikuuvunga tassa aallaqqaaterpiarara taanna. Umiartornermi KGH. Taava Sikumut uneriarlunga. Taava ukiup tulliani 44-mi. Taava juuli ingerlatilersoq, juuli ingerlanerani. Inuttavia tunuariarmat tassa taamaninngaanniit tassa matrosiunngorpunga. 1944-mi. Taamani qanoq illit umiartortunngorpit? Tassa imaappoq. Taamanikkut umiartuleqqaarneq piumasaqaaterpassuaqarpoq sukangasuunik. Tassa aallaqqaataasarput. Angallammi suliarineqarsinnaasut tamaasa. Tassa aallartittarpagut. Naalakkat tassa piumasarisaat. Aquttuunerujussuaq taarserneqajuittungajaalluni. Taavalu aamma maskiinamik uuliarterineq, ila maskiinamik paarsineq. Tassa tamaasa. Angallammi suliarineqarsinnaasut suugaluarpatalu tamaasa. Sukangasuurujussuarmik piumasaqarfigineqarluta. Tassa ilinniarlunga aallartittarpagut. Taava inganermut allaat, inganeq sungiusimasaqanngiiffigalugu soorunami ilaanni kukkutaarnartarpoq. Naveersinnartorujussuullunilu. Suna ilinniagaraajuk umiartornermi? Umiartornermi tassa taakkua imaattorpakka soorlu. Pujorsiummut aqunneq ila. Tassa taamani pujorsiut kisimi kiserluinnarmi atortorissaarutaavoq. Pujorsiutaannaq. Tassa pujorsiummik aqunneq. Tassa taanna ilinniakkat pingaarnersaraat. Maskiinamillu paarsineq. Paarsinnaaneq. Taavalu angallateqaavinni suliassuugaluarpatalu tamaasa. Soorlu allunaaserineq. Allunaasut tamaasa tingerlaatit. Taamanikkut tingerlaat atortorujussuugami. Tingerlaat atortorujussuugami aamma. Taavalu tassa oqarpunga sukangasuumik taamanikkut ittorineqanngillat pingaartumik uanga tassa taassuma naalangarisara ningaarigakku ilaattaaruingamiuk. Ittorinngippallaatsiarunaramik taanna pissutaalluni. Isatsinnerpaalutsiarsuit misiginikuuakka kukkutaajallanninnguakkut. Tassami uangaannaanngilaq. Umiartortuaqqat taamanikkut tassa taanna imaat misiginngitsoorneq ajorpaa arlaatigut isatsitsiarneq. Sukangasuurujussuarmik perorsarneqartaratta. Maannakkut soraarneruit? Aap. Tassa 1989-imi soraarninngornikuuvunga. Kisianni aamma 89-imi soraarninngoraluarama. Taava taartaasarama, taartaasaraminnga ila feriarnerani. Taava 89 suli naanngitsoq, oktoberimi pigineq novemberiluunniit aallartilaartoq. taanna taartigisara aamma nujoriarmat. Aamma suleqqinnikuuvunga. Soraarnerujunnaarlunga. Aamma tassa uninnissaata tungaanut. Naalagassarsiornissaa ukiup tassa soorlu naanissaanut tassami sikunissaata tungaanut. Taama naalagassarsiornissaa akunnavigamikku. Ukiuunerani aatsaat naalagassarsiortussaagamikku. Tassa soraarningulivinninni suna suliffigaajuk? Tassa soraarningulivinninni eurot kingulliullugu 36 tusind eurot angerlatigaara. Taanna kingullerpaajuvoq. Qeqertarsuarminngaanniit? Qeqertarsuarmi, suu. Tassa ukiorpassuarni tassa suliatit assigiinngitsuuteqarpatit. Ukiuni kingullerni soraarningulivinnissaata nalaani soorlu aquttuuvutit imaluunniit? Naalagaavunga. Naalagaavunga. Taava imaluunniit ila. Taava tassa umiartuliarama taava aatsaannguaq taasara. Taava 1900, taava suli Natarnamiillunga 1948. 48-mi ukioq. 19-inik taamani ukioqarpunga. Taava paarlattaaqqaarpunga naalagaanut. Tassanngaanniit aallartippunga. Naalagaanut paarlattaasarlunga pinngikkaangat. Ja, 48-minngaanniit. Angallaterpassuusimassapput? Ha? Angallaterpassuusimassapput? Suu, angallaterpaalussuupput, angallaterpaalussuupput. Natarnaq, Natseq, Natsiik, Natsitoqaq. Taanna akajaajuvoq, angisuujuvoq. 35 tons, 40 tons eqqaaniippoq. Taava aamma kapisilik tamakkua angallatitoqarsuit 30 fods, 32 fods. Jaani. Ja, Erik Roy, Jakob Severina. Taava aamma qilaluatoqaq, Fifiski. Ullut kingulliit imaattornissaanut, kasiilerneqarnissaanut, Aasianni, aamma naalagaaffiginikuuara. Tassa taanna. Suli ilaqarput, ila mikinerusut aamma, Kanioq, Kaniukasi aamma tassa 1940 naalernerani aamma angallatiginikuuarput. Qeqertarsuarminngaanniit aallaaveqaravit, tassa, sulerisarassi Qeqertarsuarminngaanniit sumullu? Tassa taamanikkut Imerissut Amorissallu inoqarallarmat takanartumik massakkut inoqarpoq. Tassa taakkua nioqqutissanik, ila. Atortussanik nioqqutissanik taakkua tassa pilersornerusarpagut. Taavalu aamma Aasiannut, ila, tassani allikulaartorujussuuvugut. Diskobugtimi ila Ilulissanut aamma. Soorlu upernassarnerani pinerusarpoq Ilulissanut aasartakkagut qalerallit sikueqqaarnerani. Tassa pisiarineqartussaq Qeqertarsuarmiuni. Taavalu aamma qullukkat. Tassa taakkua upernaqqaarnerani sikueqqaarnerata missaani tassa aanerusarpagut. Aamma soorlu malissiornerit eqqaamasatit arlaat taasinnaavigit? Suu, tassami ukiorpassuarni anorisiortarnikorujussuuvunga, anorersuarmik taasariaqartorpassuarnik, ila anorersuavimmik. Taamaattorpassuartigut anorisiortarnikorujussuuvunga. Taava maatagu marluk taakkua pingaarnerutillugit taasinnaavakka. Taava tassa taamaalluta Kangerlunnginngaanniit ukiap avannaaguna uiffarmi nakkisaarluarluni pikkunartukasiusartoq anorersuasattartorsuugami. Aamma Sarfarnermik, Sarfaq Illuanut saateriarlugu majoraasaleraangami maliarpalorujussuarmik maleqalersarami. Taamaalilluni tassa uiffaq uiariartorlugu Qeqertarsuarmi ingerlaartoq. Taamanikkut Jakob Severina orfarissorsuaq tassa taamaattunik itsinilli ilaat orfarissorujussuaq taanna angallattigigatsigu. Kingusuissartorsuuvoq arlaleriarlugu tassami. Tassa tassanili uanga nammineq aqullunga. Arajutsillugu qivianngitsiarlugu taarsilermat igalaamut taava tassa pavunngaga qaariartoraatigu ila uanngaanniit sanaakanitsinni eqqummut saannaasuli. Sillimmeriaraluarlunga inortorlugu qaartilluta morsuilluta innarluta aquttarfiup igaa natiliutereerlugu. Tassa morsuilluta qaartippunga. Taamanikkut angallatit marluugatta. Aapparput 30 fods Kaaranni. Taamanikkut angallatit marluk Qeqertarsuarmiikka. Siuningaatsiannguatsinniikkami. Sivisungaatsiartumik nillikannginnatta. Tassa isumaqarpunga makinngitsoornialerluta kiisami. Taamaattami makikkiartuusaleriarluta qaammariartulersoq. Nueriallaratta taanna angallat siuninnguatsinni taama peqanngitsoq. Isumaqarpunga aamma tassa taamaalilluni kingusimasut. Aquttarfiup kingorna tamaani matoqarami igalaaqarluni ammalortumik. Qineraluarsinnarlunga tassuuna igalaakasikkuugut qiviariallarput kiunitsinni qinerami. Sunaaffa nuini ajuleratta kaajallariarlutik uternerami. Tassa nuinngitsooratta arlaannik nillikartussamik ila tassannga angallammi pisumi. Inaattorniarlunigooq uppernarsaatissamik tigusiniarlutik. Tassa tassani nuigatta tassami soorunami ingerlaqqiinnalerpugut. Ingerlaqqissanerluta oqqumasaariaratta aspattaanerujussuanngorpoq. Kisianni tassa angallatit taamaattut imaattumik siulleq qussaataasakujummik takisuujunngitsut. Assaattaat aqullugit aamma kiagunnartut. Ila imanna ingerlasaramik ipersaartorsuutit aquut naalakkunnarlugit. Taama kisianni tassa makkua taamaattunik ilusillit. Makkua oqqummilluunniit sanimulluunniit anorisiutikkuminarnerujussuupput aamma soorunami oqaasertorsuunngilarput. Kisianni taamarsuaq pinaajorput. Taava aapparinikuuara aasiinnaq aamma kangerlummik suanukarta Qeqertarsuup eqqaa kianngajummi kiangartillugu pingaartumik takanna uiffaa eqqaa. Itillipaani tungaani. Malissuavissorneq maleqartarami ila aamma kianngaq taamaammat kianngarsuallaraangat. Taamaammat tassa anorersuarmik taasariaqartumik anoritaqartarluni. Itisoorsuarmik pavungaaneersuaq tassa ilaanni. Ilaannimi tassa avasialaartumik sorpaqamasumi taama tamakkua mali atoraangatsigit. Taamaammat taanna pingaartumik Qeqertarsuup qaqqarsuit taama portutigilaa avasinngikkaluartoq taama morsuttarput. Tassa maliaqqajussuit iluanni pigaangatta. Taamanikkut unnukkut aamma taartoq kujammukaarluta. Taamaammat Itillipaat missaani pilluta. Taarsilillaaraangat tassa portuallaaraangamik taarsiartulersaramik sianerpoq. Taamaaligaangat kingaallattaratta taama. Ajunngilerusaaramik kingaallatserluni taama ingerlanerani. Qittunik pulaannartarluni. Taava illuatungaatigut anillaannartarluni. Aamma taamaattoq. Kingaallanngilaarlunga ariutsitsiarlunga aamma allanut qineqattaarlunga. Taarsilillarmat sunaaffa tassa kingusinapajaarlunga. Aamma majualerpunga taamaattoq kingumut ulikariattuuseriarluta qaarsuanut pigatta. Taamaaleriarluta kussarluta nakkaarta sumut. Kussarta kapputeruttortugut tulliata qaamitigut aasiinnaq tassa morsullutalu innarlutalu aasiit. Taamaalluni sarpimut ueqqallakkami innaalluta taama maskiinerput tassa taama nipeqaaq. Tassalu qullimmut taama qamillutik. Taamaallutami aamma iluanaarluni tassa imermik imanna matukkut taama igalaat aserorneq ajorami. Imermik isaasoqarneq ajorami. Taamaallutami aamma tassa makikkiartorusaarluta nuivoq. Tassalu qullimmut tassa ikitassaajunnaarluta. Sunaaffa tortaanserneq napparummiittoq siorlermi. Malleqarlunga misumagamiuk katallutigu. Ima korsuutserterlunga qallerinnaq. Tassa taakkua eqqaasinnaavakka allarpassuugaluarput. Anorisiortarnerpassuit pikkunartut. Avangasik aamma. Aamma avangasik ilagisarpaat Aasiaat tungaanut. Aamma tassa pikkunartorsuarmik aamma anorisiortariartarput. Taakkua anoritaanut eqqaaginnarlusuuk. Soorlu angalasarnivini, Qeqertarsuup eqqaannaani aamma angalasarsimanavianngilatit? Joo. Tassa aamma 1964, 66, Narsami. Narsaminikuuara evakueritoqqamik naalagaallugu. Taamanikkut. Ukiut marluk tassani, aasaq marluk ukiut marluk. Taqqavani aamma sikorsuit tassa uungilarnerpaajupput taqqavani angalanermi uanga imaattakkanni isigittakkani. Taqqavani anorersuartartorsuugaluarpoq taanna Nuummi taasaangat ila. Taanna anorersuaqulaartartorsuaq sakkortoorsuusarpoq. Kaavittuliortorsuarmi imaattunik perserusunik peqartarami. Kisianni imaattoq Qeqertarsuup eqqaatut malissuaqarneq ajorami. Anorersuaq sakkortoorsuugaluarluni qeqertat akorninngajaasumik ingerlasaratta. Kisianni soorlu Erikooq assersuutigalugu taama akajaatigisoq. Tamakku akaavittuuliuk ilaanni aqqusaariarnitigut tassa sammivissaraluarpoq tunukannerlugu tassa sangutittarpaatigut. Tassa ingerlanerput ingerlaneralu ingerlasukassaagaluarpoq. Sakkortoorujussuarmik anorersuartarami taqqani. Aamma inunnik angallassisarpisi aamma inunnik? Aap, suu, tassami ilaasoqartarpugut annertuut. Kisianni aamma 1955, 57. Taamanikkut ilaasortaateqannginnami ilaa. Imannak ilaasortaateqannginnami taamanikkut tikeraaq kisimi taamanikkut sinersorluni ilaasortaataarami. Taava taamanikkut paasiumattakkamikku Diskoputsimi ilaasortaateqarneq ilaa. Ilaasunik angallassineq imminut akilersinnaassanersoq. Taava taamaariarmat uuma misiliutaanikuuvugut natsermik uagut. Taava Erikooq aatsaat eqqaasara taanna qujanaq naalagaaffigisara. Ilulissanikkami taamanikkut. Tassa angissutsigut taannalu assigiippariaramik Erikooq naannerutsiarpoq natsermik. Natseq takanerutsiarpoq. Taava taamanikkut uagut uunga talerpiata tungaanut Qeqertarsuarmi kaaviimmik qullissakka tamarmik inoqarallarmata taamanikkut niuertoqarfiit tamarmik Diskoputsimi inoqarallarmata. Taava ataasinngornikkut ullaakkut aallartartoq Qeqertarsuarmi tassa qullissakkut Diskoputsimi illoqarfiit nunaqarfiit tamaasa aqqusaarlugit taava Qeqertarsuarmi. Tallimanngornikkut unnukkut tikittarluta. Taavalu arfininngorneq Kangerlummut pajuffigisarlugu. Taamaaliorluta. Tassa taamanikkut ilaasoqartarpugut. Ilaasussalerpaatigut massakkorpiaq akuerineqarsinnaanngikkaluartoq. Inatsisit malillugit. Inersimasut qulit. Meerartai, qanoq meerartai amerlatigigaluarpata naatsorsuutiginagit. Soorunami inikilliortartorujussuupput taamanikkut. Aallarteqqaarassi atortussat qanoq ittuuppat? Tassa taamanikkut umiartuleqqaarninninngaanniit. Allamik soqutigalugu pujorsiut, tassa kisimi. Pujorsiutinnguaq marniiteqanngitsorluunniit, ila, naammallilerneqanngisaannartoq. Tassa kisimi taanna tassami issorsiutaavoq. Taava nalunaaqutaq. Taamani passimmiuqanngilagut aamma umiartuleqqaaratta. Tassa tamakkua nalunaaqutaq, iggaviup nalunaaqutannguit tassa taamaattunik nalunaartut. Tassa kisimi siunnersuutigisartakkagut taamani. Aamma ila maskiinaq qanippallaaraangamiuk tikkuarsarinngisamik tikkuartarami taama. Pilartoqalaarami tassa naalagarput seerutigaani angallat pujorsiut ingilluinnaq nalikkaammi akornanni ilillugu. Tassa taanna nakkullugu ussersortaqattaartarpoq ila sumut tamaasa unissaq. Tassa taamatut taamanikkut tassa atortorissaarutituarput. Tassa aatsaat kingusinnerujussuakkut uanga eqqaamavara, 60 ingerlalernerani aatsaat atortorissaarutigut taanunngoriartulaalersoq. Nummer 60 missaani. Naammallilerneqartalerlutik marniitsilerlugit tassa pujorsiut kisiat suli atoraluarput. Tassa ilisimasasi taamanikkut isumalluutiginnerusarpasi? Tassa taamaappoq. Tassa taakku ila nuna. Nuna sumiinnera qanoq sukkatiginerput tassa taakku kisiisa iluaqutigalugu tassa ersernerluttumi. Taanna tikinniararput tikittarparput. Qujanartumik amerlavallaanngitsumik saneqqutsinngitsoorlugu eqqortarlugu. Soorunami ilaanneeriarluta taama saneqquttoorlugu sumitsiakasi aamma nunassaaruttarnikuuvugut ilisarnartumik. Angalasorpassuit taamanikkut taamaannikuupput. Aamma maaniikkatta una ilaaffipput makku tunutsinni atortorissaartorujussuuvoq ila. Suu. Ila, na tassa taanna ila atortorissaarutaarput soorunami ullumikkumut. Naleqqussaakkani qaammataasa atorlugu tassa sumiikkaluarunilluunniit tassa uaniippugut ila isigiuarpaat. Aa, taava. Taakku sumiissorsiutinikkullu. Tamakkua aamma Naakka uagut tamakkua. Atuallannikuuakka, ila. Atuallatsiarnikuuakka. Kisianni uagut nammineq atunngilagut taamaattut. Atuarnermut ilanngullugit. Skippermut. Tassa uku siulliit, periutsiusannguit taamaattut. Makkuninnga allaaneruit siulliit. Taakku atuallatsiarnikuuvugut kisianni uagut angallatitsinni atortuinngisaannarsimavugut. Angallatitsinni. Aa, tassa naggataatigut tikissinnaavarput aamma KGH-jugallarmat, aamma qamutilittartuuvinuna aamma. Aa, tassa 1940 naalerneranili. Siullermik arpattartuuvunga qamatigisartugut. Chaufførimik sulisarama aamma ilaa umiganitsinni. Qeqertarsuarmi. Qeqertarsuarmi. Qamatillu ungasiarami chaufførinninngaanniit. Saaminik takkajaaq. Nuann' peqeriarlugu unniarneq. Taava aamaqqerlugu. Aamaqqajugu chaufførimik. Taava qamatiliarama qamatilittussaq. Taanna qullaraangagu. Arpaliuttarpara aamaarnerani. Tassa angunniarlugu taakkua. Tassa aamaarnerani, aamaarunnaarpat tassa aallarsinnaapput assut ilaa seersinnaannginnami. Taava taamaaleriarlunga 1950 ingerlatilaarmat taanna qamatigittartartoq soraarninngoriarmat. Taava tassanngaannaq qamatigittartuullunga aallartippunga. Tamakkua nalliuttorsiornermi qamatiliffissaasut tamaasa. Tassa soraarninngoraluarlunga aamma ingerlatiinnartikkamikku. Taava siorna ukiut marluk massakkut qaangiupput. Oqarpunga tassa naggataamik, tassa qamatilippunga soorlu ullorsiornitsinni ilaa. Uangali qamatilittartunik allanik takorusuppunga suli inummi allanik qamatilittumik takusimannginnama. Tassa akueraangat soorunami. Aamma kisianni sussaarukkami. Aamma aasat marluk tulleriit ukua. Aamma qamatilittartuuffigeqqinnikuuakka allatut ajornartumik. Qinnuigaangat akueriinnartarakkit. Aasaq marluk aallaagilersunga issarsianeraluarput. Taava innersuuppakka taakkua KNI-mut. KNI taakkua qamatillit akisussaaffigamik. Oqarfigereernikuuakka aatsaat allamik sussaqanngivippata. Aatsaat qamatilikkumaarlugu. Akissuteqaqqinngitta maanga aallarpunga. Kingullerpaarpaarpiami. Imatut asuliinnaanngitsoq aamma ilaaqquneqarputit ilaa maani angalanermi. Massakkut Maniitsoq saneqqutilerparput avannaaninngaanneerluta. Angalaneq qanoq igaajuk? Qanoq, angalaneq? Angalaneq. Ajunngeqaaq, ajunngitsorujussuuvoq. Eqqissisimaarnerpallaatsiaannarpoq ilaa umiartortutoqaalluni ilaasuinnaalluni qasunartoq. Nammineq ilaa pingaartumik naalagaanikuulluni ukiut 35 Naalakkamut atornikuugatta. Stations, angalasunut tamanut. Soorlu sukkaannerusartut angallatit ilaa sulisanerulluni qasunarnerullugu. Kisianni ajunngitsumik pineqaraagut. Ajunngilluinnartumik pineqarpugut tassa ingerlaarnitsinni. Maalaarutissaqanngippugut. Sila kisimi nillernersua taanna. Taanna sila nillernersua aneerfiginiarlugu akunnalaaginnartarama. Ilaqarpullunngooq atilik, siulerpunngooq pitarsuaq, angut mersornavissorsuaq, asunngooq nakuarsuarooq. Ilami tamani maligassiisorsuaq.